Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báin, aijja uggwá sobse dhoóñr hóbor loi házir óigiyoi. Toi báin, onorá to ceasefire óigiyoi goi, háilla onoráre hóboror modde hoiyé ceasefire agreement goijjé de íba mutabek ham ó cúru óigiyoi. Ehón honó hámla nái, ehón kúciye kúciye Hamas ókkol ó baáre aigiyé goi, ítara ehón lukai no táke, ehón ítara rasta rasta aigiyé goi, ítara ar Gazar mazé raid ókkol gorér. Báin, toi hondilla gorí bodola adola goijjé de sai. Toi báin, foila cúruttún e onorá Hamas torfóttu onorá dekó de tin zonoré Hamas torfóttu eri diyé binná. Cúruttu Hamas torfóttu e tin zonoré eri diyé, yá baade azinna, baade Israel torfóttu onorá dekó de ítararé eri diyé. 93 zon lóti manúic eri diyé, onoráre hoiyí de foila cúrur dhílor mazé 93 zon de, Israel tin zon, untú Folostini manúic 93 zon lóti eri diyé báin. Ei onorá dekó de bas loiyóre, bas amar Red Crescent Society, zibá añára santara hoi, ei íba mazé tíyaiyóre goijjé hamin. Toi Red Crescent Society torfóttu hamin goijjé, mani hono Hamase hono ítarar hono public gosái dito no zaibo. Mazé torfóttu Red Crescent Society asé, Gazar gun Folostinor zin manúic ana forin Folostinor loi zaider, zin Hamas torfóttu loi loiyóre Israelore diya forer, kedi ókkol asé ín Israelore der. Toi báin, ar uggwá sobse dhoóñr taajub hóbor loi házir óigiyoi báin, onorá uggwá maiyafuwa zibá átor mazé handcuff asé de házar, íbar báin hondilla hoicca táite Israel torfóttu giraftar goijjé de, íba óilde uggwá activist ókkolor dhoóñr uggwá group or membership accíl bóle báin, íbare giraftar goijjé, toi íbare ek hóbor mazé eri diyé, toi báin íba direct buró óigiyoi báin, hoilla buró óigiyoi hoibar no, onorá video gán sóna, ó bái, añáttu ei video gán dekí añáttu beci sinta laiggé báin, hámaka share gorí báin, fottí zonor hañsé zafan. Toi báin, onorá muúntu areggwá zibá hoicca maiyafuwa dekór báin, íba uggwá journalist, Israel torfóttu íbare giraftar goijjíl. Toi báin, íbare giraftar gorí baade íbare eri de félaiye, onorá report só, íbare eri de félaiye, kintu íbare eri dibar cómot mazé Israel torfóttu direct íbar górot foijjonto military gil íbar fúañti. Kiyólla gil de, sirif íba uggwá journalist accíl yíanolla no, sirif íbare berai dibar cómot manúic ókkol beci kúci goré de yíanolla bóli ore, illa Folostinor manúic ókkol zin, kedi ókkol zin eri de félar, ítarare ata Israelor mazé sign goráiye. Tará zaiyóre kúci no goríbolla bóli, honó protest no goríbolla, dhóuwar no dibolla bóli tará sign goijjé. Ar illa toó goríbo bóli íbar fúañti direct fulic ókkol ítarar górot giyé, onorá video gán só. Toi báin, onoráre hoilam de Israelor torfóttun kúci no goríbolla mana goijjé. Onorá biccác no zaiba, ekka ekka onoráttu confidence no laibo, onoráttu biccác no laibo de, onorá report ainné, onorá muúntu onorá yá só. Folostini ókkolore Israelor torfóttu warning diyé de, warning hoilé onorá sinó né? Warning hoó de bóli direct action, yían no goillé action luwa zaibo. Honokkán jinis warning di direct Israelor torfóttu report onorá muúntu aní diyé. Israelor torfóttu warning diyé de Folostinor manúic ókkolore kúci no goríbolla bóli. Kiyólla yían onorá yíanottu detail lo. Kiyólla hoibar no báin, Folostinor manúic ókkole endilla kúci goré de, endilla kúci goré de. Israel to hári giyói, fura duniyai hoór Israelor military commander ókkole nize baze hoór de, ei jong ibár mazé añárattú luksán baade honó faida no óiyo. Ítara ki gorí faijjé na Hamas, ítarar target óilde bóle báin, Hamasore ki gorí félaiye, sáf gorí borbad gorí félaiye, ítara Hamasore kessú gorí no fare. Israel, Amerikar zibá dui lombor president accíl, añár báin, foreign minister accíl. Íte nize baze hoiyé de Hamas sirif 20% luksán óiye de, cótor mazé 20% ar 80% Hamas thík asé, 20% ziín luksán óiye íino tará thík gorí félaiye. Tará ehón borabor mozbut ói giyé, tará 20% ziín manúic moijjíl uno abar bótti gorí borabor thík ói giyé. Hamas, ziín Israelor torfóttu ki goré, dawa goré, Hamas edún edún, Hamas añára dóngco goijjé, eddók mari félaiye, eddók gáyel gorí félaiye, bekkín misá hoiyé báin, hone hoiyé de? Añí hoóidde no, Amerikar secretary Antony Blinken hoóde onorá sinó, íbaye hoiyé de. Buijjó né bái, foreign minister. Toi báin, añárattú hoó no foribó, hono hoito, hono zitto. Toi Israelor torfóttu beci corom lager. Toi báin, ekkán sobse dhoóñr hóbor añí yomma onorá hoó felaidde báin. Ibá bóle báin, ei jong ibá bon óiye de bóle sirif Donald Trumpor zoriya. Hone hoiyé de hoibar no báin, Hamasor leader hoiyé de. Hamasor leader zibá Kotorot asé. íbar torfóttu hoiyé dé, ibár zimma óilde, dhéil ibár furafur zimma óilde Joe Biden no, Donald Trump. Ibá Donald Trumpor safor zoriya, Donald Trumpor sibor zoriya. Donald Trump bóle Netanyahure kol gorí hoiyé dé báiyain, tará zugazug hoiyé dé, zeilla gorí faros, endilla gorí zong bon gorí féla, zeilla gorí faros, endilla gorí dhéil bon gor, zong bon gor, dhéil gor, en hoiyére Donald Trumpor torfóttu dhomki diyé mottor toi Israelor e Netanyahu itte ki aiccé dé, bori aiccé, yá baade zong bon gorí féla dhéil goijjé, dhéil gorí aijja zong bon óiye, fura duniyair maincór dilor mazé kúci óiye, fura duniyair mazé manúic ókkol ziín ókkol dhóbar eder Folostinor saportor mazé, éilla manúic ókkol hondilla kúci óiye báiyain. Londonor mazé hodún manúic onorá só riport mutabek. Toi báiyain saiyó, bídiyo bít dekíyore manúic bicí dekíyore saiyó, honó musolman decót bóli tháriba báiyain Londonor mazé. Hodún ói faronno báiyain riport mutabek, riport só onorá 1 lak manúic báiyain. 1 lak manúic eçé báiyain bekkún musolman no. 1 lak eçé bekkún musolman no. 1 lak manúic ziín Londonor mazé protest gorér, kúci gorér, Folostinor ceasefire óiye dé yíanolla bóli báiyain bekkún musolman no, eçé Yahudi asé, eçé Kiristan ó asé, kintu aijja Saudi Arobor mazé sógoi báiyain, Dubair mazé sógoi sai, Omanot sógoi sai. No dekíba onorá manúic, onorá dekíba Jordanot, Jordanot gorér manúic ókkol bicí kúci gorér, protest ókkol gorér, Erakot gorér, Siriyat gorér, Yamanot gorér, buijjó né báiyain? Kintu Ijiptot no gorér, Ijiptor mazé dahá no zar. Aijja Saudi Arobor mazé dahá no zar, honó manúic kúci gorér dahá no zar. Aijja yar age Folostinor maincólla bóli dhóbari diyé dé manúic dahá no za. Dubair mazé dé, Saudi Arobor mazé báiyain, buijjó né? Toi báiyain aijja Londonor mazé só. One of the great crimes of our age, more evidence and confessed to as it happened than any crime in history. That we have a respite, hopefully, in the form of a ceasefire, although, as we speak, Palestinians are still being slaughtered and butchered, including those who celebrated the ceasefire. But Gaza's been reduced to apocalyptic ruin. We know that this did not start on October the 7th, and actually there have been decades and decades of an occupation. So it's really, really important that Toi bái, arekkán sobse dhoóñr, onorá muúntu só, Hamas ókkol zetór mazé baáre aigiyé, ítara garir uore só lorasora gorér, onorá só. Sel mari diyé de, onorá ail sel mari diyé de, ze yían óilde TV. Israelor pablik ókkole Hamasor lorasorare, Hamase bera de kúci gorédde, íinoré tará nize baade live TV mazé saádde báiyain, hoçé íin. Israelor rastanor mazé TV ókkol lagaiyé rasta rasta. Buijjó né báiyain, maçe maçe dhoóñr dhoóñr TV ókkol lagaiyé, ar tará Hamas ókkolor ziín celebrate ókkol gorér, kúci ókkol gorér, tará nizere nize ziín mane pablik ókkol loiyóre kúci gorér, tará íinoré Israelor manúic ókkole, Israelor pablik ókkole live TV sódde só, onorá riportor mazé sóbi dahá zar, onorá sel mari zibá diyé bóilde TV. Direct am, kúle am, pablik ókkole saádde cúndor lagedde báiyain. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr riport báiyain, onorá to yá manúic eri diyé de hoi farór, ehón 93 zon eri diyé báiyain. Ehón ekkán riport dim de, onorá gaa gír gorí hafi uçíbo báiyain, onorá riport yían. Yían só báiyain, riport yíanor mazé hoódde 57 bosóror bútore, 57 bosóror bútore Israele Folostinottú bóle báiyain 1 miliyon manúicoré giraftar goijjé. 1 miliyon. Ó Allah, 1 miliyon hoilé hodún ói fare né báiyain? Añára ei Rohingya kemfor mazé Kutufalong ottú eçé uçé foijjonto zedún manúic así, édun manúicoré Israelor torfóttun ei 57 bosóror bútore giraftar goijjé de báiyain, arrest goijjé de báiyain. Hodún mari félaiye, hoçé aijjó hon óibo. Édun eribólla zaga uddúa nái, Israelottú ziyór uddúa nái. Ín añáttu hísafe bicí manúic mari félaiye de báiyain. Buijjó né? Édun manúic, 1 miliyon manúic giraftar gorí zodi ziyólor mazé gólai diya hoilé báiyain, Folostinor manúic Israelor torfóttu 57 bosóror bútore. Toi onorá daily félai dilam, toi dinor mazé 100or uore manúic giraftar goijjé fán Israele. Buijjó né báiyain? 10-15 zonor uore, 100or uore giraftar goijjé fán báiyain. Índilla lagatar keéngori zulum gorí zai faijje, Allahu Akbar. Toi báiyain, onorár muúntu yían mazé uggúa ar uggúa video lagaiyum, Al Jazeera video, yían mazé Hamasor torfóttu cúru goríyore, Israelor torfóttu cúru gorí, Hamase yó diyé, Israelor torfóttu kodi ókkol diyé de, bekkín giyé aiccé, keéngori goijjé, bekkín sai faribá onorá video fura sab sai. עם ישראל חי! Toi bái, aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái, onoráre hoilla cúndor gorí video só, report só, manúic só, detail só, hoilla cúndor gorí hoiyé onoráre. Toi onoráttu fosón laiggé buli acá gorír añí bái. Toi bái, zetará subscribe no goró de asó, tará subscribe goríba. Toi bái, hámaka ezzone ezzone, ze zetará faro, tará ezzonoré faro, duizonoré faro, mani, group ot faro, zendilla faro, endilla share goríba, support gorí zaiba. Toi bái, eddur foijjonto ze bái ende saiyé, tarár añár dilor bútottu cúkuriya bái. Aijjar hóbor óilde eddur.